merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir slime yapacağız. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeşimin de dediği gibi bugün sizlerle birlikte kırmızı ama yani renkli şöyle bir slime yapacağız. Malzemelerimiz bu Mona Lisa tutkal. Ben bundan kullanacağım. Siz başka bir renkte kullanabilirsiniz. Bildiğimiz normal su, borakslı su, bir tabak ve bir kaşık. Bunlar istediğiniz şekilde olabilir. Bir şey unutmuşum arkadaşlar. Islak mendil alacağım. Evet arkadaşlar, kardeşim de yanıma geldi. Öncelikle şu malzemeleri yanıma alayım. Hadi başlayalım. Ay. Evet, kırmızı tutkalımı döküyorum. Çok güzel bir rengi var. Biraz yaklaşayım ki görünürsün. Tamam. Şöyle bir rengi var. Çok güzel oldu. Şimdi bunun kadar su ekleyeceğim. Bu 70 milim. 70 milim su ekleyeceğim şimdi. Şu kadar bir şey koyuyorum. Bunu yani baloncuklu olsun istemiyorum. Onun için birazcık karıştırıyorum. Ve döküyorum. Evet. Yeter bu kadar. Şimdi bunları önce bir karıştırıyorum. İyice hepsi birbirine karışsın. Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi? Evet, iyice karıştırdım. Bu videoya Şimdi azar azar borakslı su dökeceğim. Evet, devam. Çok az bir şeycik dökeceğim. Bu video için 5 like atarsanız çok seviniriz. Evet arkadaşlar, bu arada aşağıdan videomu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı. Yavaş yavaş jelleşiyor. Şöyle böyle bir kıvamı oldu şu an. İyice karıştırıyorum. Evet. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. 5 like atmayı unutmayın. Bu video için 50 like gelirse 5 like değil. 50 like gelirse kocaman lacivert pofuduk bir slime yapacağım. Ya da mavi. Evet, mavi bir slime yapacağım, pofuduk. Elim bulaştı ya. Neyse, dur şimdi silerim. Evet arkadaşlar, ben bir elimi sileyim. Geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, ellerimi sildim, devam edelim. Şöyle bir şey oldu şu an. Tam şeffaf değil. Birazcık daha boraks eklemem lazım galiba. Evet. Ay, çok kaçtı. Yarısını döküyorum. Döktüm. Yarısı hala burada. Şimdi ellerimle gireceğim. Çok güzel bir slime oldu. Şöyle. Buna çok azıcık bir şey daha borakslı su eklemem lazım. Bir damla döküldü zaten içine. Şimdi masada oynayalım. Bu dökülmüş, neyse. Sileyim. Devam edelim. Çok güzel bir slime oldu. Şöyle. Bunu eğer bir gün bir kabın içinde bekletirseniz bunun içindeki tüm baloncuklar yok olacaktır ve şeffaf olacaktır. Biraz zor açılıyor. Ama olsun, yani bence çok güzel bir slime oldu. Dediğim gibi, eğer bu videoya 50 like gelirse hem lacivert slime videosu ya da mavi de olabilir. Renginden tam emin değilim. Bir de slime çantamın içinde ne var videosunu çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.